tini bai. Tabuk poito current maya. Current office tongnai rok som phai tong. Ha? Tini o Kantamoni line o kono current kwrwi tabuk. Borok tabuk thwi thangbai kha. Ha? Kini sadi. Chwng oro chwng rang dajaknai hinwi regular rang dalai tongo. Ha? Masi masi rwi tong de. Tamo thwikhe thangbai kha. Current office tongnai rok tamo biyang thangbai kha. Ha? Emne khe nungkhe tabuk tangwi oro hai oro ma tong kha asuk jai. Iko haino nogo tong maliya. Oro sima tong current kwrwi. Do ek din kwrwi, dui din kwrwi. Char din poito wngkha, ta poito current kunu jogajog kwrwi. Tamo office o likhe tong aro office o borok. Ha? Miya horo bo haino kwrwi bwle kosto kwbangma thokha ta. Je no yang amchai rogo je borok. Thik nai do bro. Naiya, naiya. Lineman rok thik nai phiya da lineman rok. Nai khe chwng ma khe sana kam ta. Jar naki kotorok khe borok toitho khlai nango. Bo office o tamo wng, tamo so, ha? Kerosene hingkhe to ma agun maso mamani. Hade ta koi mas kai tongkha. Ta koi kerosene kwrwi. Khe tam ko tonglai khlai kha. Current bo kwrwi. Kerosene bo kwrwi, mombati le nwng tar khe tar twi bo ma nwngya. Borok aswk riya khe tar rosai twlang phaidi. Sap. Suda kok. Tar rosai phajilai khe. Watwi bo kwrwi. Tang hai ma khlai khe current ba. Tang abo borok thwngma kwlai bwlai mo o graijak. Tamo graijak kwrwi o. O para mung tamo no para mung. Rabindra para. Bo amchai kwlai mo. O Kantamoni. Mojo gonya mara Kantamoni. Daini bumung tamo kha? Ang bumung Subud. Tabuk. Yang da, o ma, bo jaga tongnai, bo jaga chanai, tei bo ma nungya, tei bo ma tukuliya. Gola twi kwrwi yan tabuk, surok sarok gwnang, tamo muthurnai, tamo charnai, tamo kharnai. O ration rok kerosene ma yang hwnkhe ang bahai khe ani upai ba hwnwi ba. Graijak se kwrwi current office tongnai rok. Sokma ma bo agun maso je ma man hari ta koi ma choli tongkha. Agun, Pus, Mag, Phagun, Chaitor, Bisak, Jesto. Hwnkhe tamo khe chini upai cholinai hino. Current bo kwrwi hwnkhe tabuk twi bo kwrwi ma nwngle twi bo ma tukule chini gati hachal. Mura kuchuk, borok ya chini gati rok. Abono le chwng twi khogwi nwnglai malai liyo. Kol kwrwi khe borok twi khogwi. A kol twi kwrwi bo twi toklo kaisa kuchuk kol tongma abo kol bo twi rani tongbai kha. Tangkha chwng nwnglaina kwlai kha. Khe current tong hwnkhe kisa, kisa misa selu twi khogwi nwng man chwng. Hwnkhe selu se kwrwi khe bo jaga tangkha nwnglaijak current se kwrwi khe. Tongwi bo kwrwi swng ta. Mon tam tong hwnai ba. Current bai se. O ma, hai no, o current kwrwi bai chini hai tong hor ta ha bor tong no bor chano dibo jora kha nogo sa habwi malaya ai thang de. Bo jaga tongnai hino. Borok ki khai maya diba? Office yang bai, yang bai sa hai no. Yang bai. Tongnai rok. Bo jaga current nangwi dusung tokha, abo borok bo check khaiya. Borok hai a office o tong twi no, dai thang nwng waisa thang de, bo waisa thang de, dai gilai tong twi kai chini no bap khlai. Abo hai khe diba? Thangdi bo jaga tamo nang tong, khui tong, abo check khai di, buphang ta khlai di. Nangtho twi rok nangtho ta khlai di ta. Bokla ara office haino gobrolai thika, tonglai thika.